Mae'n hinsawdd yn newid ac mae tywydd eithafol yn fwy tebygol yng Nghymru bellach. Mae sector iechyd a gofal cymdeithasol Cymru yn cyfrannu at y broblem hefyd. Fe gynhyrchon nhw werth dros filiwn o dinelli o garbon dioxid y flwyddyn yn 2018-19, ac bod cynnydd wedi'i wneud, mae llawer mwy i'w wneud o hyd. Yn ogystal â lleihau allyriadau, mae angen i'r sector hefyd ymateb i effeithiau newid hinsawdd sydd eisoes i'w gweld ar effeithiau rydyn ni'n ei disgwyl yn y dyfodol. Mae angen i ni weithio gyda'n gilydd a gweithredu nawr i greu Cymru sy'n fwy teg a gwyrdd i ddiogelu iechyd a lles cenedlaethau'r dyfodol. Mwyn helpu i gefnogi'r uchelgais o gael sector cyhoeddus seronet erbyn 2030 fel sydd wedi'i nodi yng Cynllun Cymru seronet, mae Cynllun Cyflawni Strategol Datgarboneiddio Cymru, y fframwaith gofal sylfaenol gwyrddach a'r trywydd Datgarboneiddio ar gyfer gofal cymdeithasol yn nodi sut bydd y sector iechyd a gofal cymdeithasol yn lleihau ei allyriadau. Yn unol â'r cynllun am addasu cenedlaethol ar gyfer newid yn yr hinsawdd, rhaid i'r sector iechyd a gofal cymdeithasol gryfhau cynlluniau a chymryd camau ataliol yn erbyn tywydd mwy eithafol, gan gynnwys gwres ac oerfel i leihau'r risgiau i iechyd ac i ddarpariaeth gwasanaethau iechyd a gofal cymdeithasol. Mae'r cynlluniau yma'n cael eu rhoi ar waith ledled Cymru erbyn hyn. Gallwch chi helpu hefyd. Drwy ddychwelyd meddygyniaethau sydd heb eu defnyddio i fferyllfeydd. Drwy ddefnyddio teithio llesol neu drafnidiaeth gyhoeddus i fynd i'ch apwyntiadau. Neu drwy ofyn i'ch meddyg am anadlydd mwy cynaliadwy. Rhannwch y fideo yma i ledaenu'r neges a chwiliwch am llaw.cymru/argyfwng hinsawdd i ddysgu mwy ac i helpu'r sector iechyd a gofal cymdeithasol i gyfrannu at Gymru sy'n fwy teg a gwyrdd.